Sa mga gilid ng bundok, sa lupaing inukit ng kamay ng mga ninuno, nananatiling buhay ang isang kasanayang bahagi ng kultura at pagkakakilanlan, ang tumok. Ang tradisyonal na pagpapakasal ng mga Kankanaey. Ngunit sa likod ng ngiti, sa isang pagdiriwang sa pagitan ng pagbati at sayaw, may mga tinig na halos hindi marinig. Mga tanong na patuloy na gumugulo. Sa isang kasunduang minana ng bawat henerasyon, nasaan ang kalayaan? Ang tumok ay kasunduang sinang-ayunan ng dalawang pamilya. Isa itong prosesong sinisimulan pa lamang sa murang edad o minsan bago pa man makilala ang dalawang taong ikakasal. Tumok ng pepe amo diri pa ang ginakape sini tumok sin kang pangakitan din sin anda kang sin kang baga di sin English di no pwede maka ngalak din lalaki sin babae ibaga na sin nang kakay kada ide mangi tumok ang sisya mangi alon mo ba di mo sin bakun din mo bulay babae taong adi na mangi ano pa ibagbaga na mo sin din mo bulay nan out si rumah ini babae ka adi mo din siya din di ay ngay bumula madakdakuin di bumulay matatiusin ina mo balik. Ako talaga may paeditan ibabagan din ang kakay di mo sin pangikaw nanda ay sin panigyang pay masiliyan inilang mo kay mo kaya mo iniilang mo gali na among di ugali na mo yam-yaman dengan na bakang din di umibaw kanang din ang kakay ng kabukus tan ulay ng kabukus di man ikaw siya sa ibabaga na si no di babae pang itumukan sa lalaki kaya di ko timang ledon tan amo na amag na kanang mo din di mailad ay kaya na kinililad ay bakang din di makininong may lalaki amo na makipudi di lalaki adi maka ibaga sa na sin babae siya sa ibaga sin angkol na mo udong ay ugaw ay ano pa basta mabal na ikaw ibaga ko mo dahil din na mga asawa kami kanang din lalaki at mo din na nakaiunan na ba ko sa'yo ng ikaw mo adilay din babae baga yuta manila sudong baru na irak kay manglay din yet na ulay mo ibagan din na ay nabakal siya na at mo si panigang kay man si diyan yan dilato na mo na makipuldiya bakang watong butang ulay din kanan din nabakas uno na kay mo ganda tayo din nalay din siya sa'yo siya kaya di amo pwede nagagat yan na anos ng baka na kang laydun kanang babae nang laydun na baka man pambalay ay awaan ni baga at Manila sudong hanggang iyat na mo siya sa atan si panigyang kay man siliyan nilato na bakang ano kaya amo na mayam-yam dengan na yam-yam yan mukha nang nabakos hindi katimang laydun taway kabadang din babae si ading mo laydun na ipugaw. Kung hindi sasagutin ng babae ang binatang inihain ng kasunduan, may kapalit. Isang pangakong ibibigay ng pamilya ng babae, maaring lupa, hayop o kahit ano pa ang bilang pantubos sa hindi pagtupad sa kasunduan. Kapag nagalangan ng babae, minsan sinasabi ng lalaki, pagpasensyahan na lang at gagawa ng paraan para magustuhan siya. Ngunit sa gitna ng pakikibagay, minsan natatabunan ang damdamin. Aming kinapanayam ang isang pamilyang produkto ng tinatawag na tubo. 16 sama. Oh. Ay, kung 16 di wala 17. Baka kung 17 di wala dakdak nara na ano ka di. Ang Tagalog, ibagayan o ibagada ay ledom di at dayan. Yat kun sudsudok, yat dindakkel kon. Atan sisudong iman kananda. Yan asisidong iman ay ta nanangdasan alin da kayot ilan di apo at din. Mara di rere kay babae nan ibaak si nakay. Hindi ang kaunsak ang hindi babae ay laylay dak pag umay din di nakay nang ikaon yan siya ay lay dunak. Pag makdeng di makan din kasarmi pag umay sin buidak sin buy di babae di. Bayag sindi danak maitumok ay nawaya ay man bulbulakbol di waday naitumok ak waday naidun sakun man namlumak si at di man ubla si kataguan di pamilyami tan way ngay nayag sakun si Si abo anda abo ni intumok akon. Ya nilait ko si siya tan akampo siya iyat di may itumok body ay bakal gundat ay mantulag din sin asawa din may itumok bo gundat ay din nang kakay di man ngalat sin asawa yan pag siya di nilait ko pag pamanad ay mapamilyaan kami pag kami man ublasi pantalaon mi. Sa isang lipunang pinapahalaga ng dangal ng pamilya, may mga pagkakataong boses ng babae ay nilalamon ng utang loob, ng hiya, at ng pangakong hindi niya ginawa. Iniba't ang tunay na kasunduan ay dapat na may bukas na pagtanggap mula sa parehong panig? Hindi ba't ang pag-ibig ay dapat hinahayaan, hindi hinuhulma? Kaya kaman rubangon di duwi nakay, adi na ibaga di pan lasog. Amuna din do'y itumok na nga dadoy ko talaga ay lawa uno baruya barasan. Kaman kasjay di ano kaken din di na kay laydo na nga dadoy ko't man asawa datano ag pamilya da. Kaman kasjay di usah ay pangano kak hindi apay nga itumok di na kay di mga asawa. Say amok ay uno maawata kay diferensya sinod idi sin tumok itumok da nga sigurado nga kasaranas linyan dinan kakay imagano da ya adi mabayad sido idi gapo na nga itumok da sinod ni man pay man tulad di babaroya babasang bakin na masisigurado nga mangkasal day magano. Sidoy mo't di amok ay diferensya. Sinod noani sinod ini. Mo man asilayad kayo, taman asawa kayo kasi ipasalda sin ipugaw nung gayay wairik nana kasi jay. Adida itumok ngay din anak pa siya sin nakit. Way mutlangay din di wairik nana. Nagpapasalamat. Iyan siya asa. Kauna na, sinpanggap si ano kan din ang kakay. Kalpasana, kaon, wan tutugay di kanandatan. Si Didi, iyak damot sin idi. Kat ang ganad nuani, na makakaan sa amot tunin, yung tumok nung naipaduda na di man kakasal, naiduda pa lang. Bakunda mutuat man ababot di sin asawad nuani din udum wat dan man ababot ngum din udum ketua dai wadalat tapi. Kasal ay ano kan di na ka. Iduy mo't di maano ka. Kaman ngatan din panagbibyag da nga ta. Panagbiag da ay sin asawa. Mayat ba? Kat kapilitan natin ibagasin manubla kayo ah. Mansiwat kayo. Kasiyay? Ay, din ibagan dinakay. Manggagat kayo, ag-isipte kayo. Si pilak mutlaan kan taway gasto niyo. Kasi ay mutlaan di bagada. Oh, yan na. Apay nga man magulo kayo ay sinasawa. Naitomok kayo, at nanaw kayo mo't iyak na adi. At no sinibagada siga po, si Joey di awan medyo kay man narigat sa. Iyak nangam no kaman nalaka agas si Didi iyak na sa mamag latong sumigod kayo. Iyak adin din di lakay. Ang siyempre di man siya ano sinasawa way bagada ay rason. Bakandan at man si siyan nga agay ibagada si Gapo. Iso nga si Didi kaman pakibiyangan di elder sin kamanda sa iway problema na sinasawa. Sige mo't ang di maawata. Makakaan mo't udwane. Ngam no ada pait di baru basang yan. Laydak man di ang kapod ito tulagan. Mong iyak na mabalin. Udwani? Oh, mankuri. Detective pala. So, ngam bakan siya kay mga gagagara yun mga tumtumok ya. Udniman, siya't ibagan din do'y lalaki. Ako tulagan di, layjok iyay babae asawa. No, anana mabalin. Adi mabalin din din na kaya asawa hindi. Una iat ya, siya't din magapusin lalaki nukla ngayon. Maya day mga asawa. So karamihan garod magaba di babae ay in mangibagasin lakay ay uno elder ay asawaan ng lalaki. So puro lalaki garod di mapili. Aw tamo babae awan medyo nakapoy duak adin awan si gakmut kayat lalaki naming pingsan nga awan. Uray no ay ililak yay lalaki ang laydyok ay kanang kamano makangkat unak makipoldi ata lako akta kanak enggan mo kanana no dindi lalaki ang siganak at iwod ya. Angam no lalaki pa'y kaman na bonbono. Kaman sigsigurado. At yay. So din tumok guard at kaman din tumok din lakay panglakayon ya din lalaki di umaysin bae di babae. Aw adi. Una ibagan din di babae no lay dun din babae. No kas ano ngay no ipadlakan din babae din lalaki. So ilay din nga ta ay kalian di. Pas baka si gana ani. Ngam din elder bakit magaba di kabalinana no talaga ay sisidulay din di lalaki ket din elder bakit magay kabalinana ay taunion kasin dis bigat silabi kamanda di. Wada. Ngam siat bumuskan buwan. Kan ang mga nulawa din di chimpo ay inmuyan ba. Iso nga iyan no kada sa manbalin din buwan asita kasin kumoy. Ngam no kasya kasyay, maawatan nga da diya ket awano. So why isim symbolize na garod? Aw, kamang may isim symbolize. Wada. Iso nga ibili dyan nga siyang kusto ya hindi na ko no kusto nga rod nga asarik na ma nga makiasawa. Aw, si Duy mo. So ipili da garod? Aw, ipili da mutlaeng. Iso nga kaman mutlangid no ani sing gobyerno ket dayta 18 ti taon ti babaen sa agpangato. Kaman na di an ano ka na san tumok ilaan da no kamanda din di ano kan anggas underage da awan adi mabali aw nikod. Ta si mabaybayag tamang ang landa iyat daya. Sa maraming pagkakataon, ang hindi pagtuloy ng kasunduan ay nagreresulta ng bayad. Maaaring lupang isusuko, hayop na ibibigay, at minsan ay mas malalim pa. Relasyong nasisira sa pagitan ng pamilya at komunidad. Ngayon, dumarami ang kabataang nagtatanong, may puwang pa ba ang tumok kung ang puso ay hindi bukas? Paano kung may ibang nais ang babae? Paano kung iba ang landas na nais niyang tahakin? Sa tumok, may dangal, may kasaysayan, may pagkakakilanlan. Ngunit sa puso ng bawat kwento, dapat din marinig ang isa pang tinig, ang tinig ng kalayaang pumili. At ito ang kwento ng tumok, isang kasunduan ng angkan, ngunit minsan isang hamon sa kalayaan ng nararamdaman.